Æja, þá komum tími til að úrbeina páskalambið. Með þetta fallega lífræna lamb og betta hníf. Byrjum á að taka hérna ryggja beinið, ég veit ekki hvað þessi bein heita. Komast hérna hringinn. Vissara að passa puttana. Já. Þegar maður er komin hérna niður. Já. Losa þetta hérna bein. Já. Þá er hérna þetta kúla hérna undir sem að maður þarf að losa líka. Já, og þegar maður er komið með all beini þá getur maður púa til sjóð. Það er alveg rétt. Maður getur geymt beinin og safnaði saman og búið til sjóð. Já. Þetta er svona, það er bara að þrefa fyrir sér. Við veit ekki hvað þessi bein heita. Nei, þetta heitir... Hábein á ennsku. Sko. Hábein. Hábein. Hérna er kúlan. Sem við viljum losa frá. Já. Það er nú alveg satt. Og þið heyri alveg í beinunum. Já, sko. Þegar hún er laus. Já. Þá getum við farið bara að reka okkur eftir beininu hérna. Losa þennan hluta hér, hérna niður eftir, já. Svona. Hún er orðin laus, held ég. Já, þá ættum við að geta bara svona eiginlega að rúla þessu hérna út frá. Já, og það er mikilvægast að passa puttana. Það er mjög mikilvægt að passa puttana. Svona, fyrir þetta, takk og sér fund. Svona, undir þetta bein. Og við erum kynna að ná þessari kúlu hérna. Já. Pabbinn hennar vandaði aðeins meira. Ég er að reyna það. Takk þetta á vídjónu þér sem. Já. Sko, hérna er svona lítið skrítið bein. Já. Undir. Já. Og svo bara, þetta vil ekki það, rúla þessu svona frá, sko. Já, eru það einhvern neginn. Svona. Og við getum einhvern tíma að safna þessu beinu saman og búið til sjóð. Já, sko, þetta er allt í lagi nýtingshúsin. Svo er hérna, svona... Lítið bein. Kjöld sem að... Það við getum líka bara að láta það fara í svoðið. Já. Alla hana. Þetta er allt með tíma. Svona, kemum þetta bein hér. Þetta er hérna sem er kallað flanksteik. Við viljum halda hérna með. Svo snúum við lærna aðeins. Já. Því hérna núna kemur það í svona L. Já. Stóra beinið fer hingað neyr eftir. Tekur beigðið hingað. Þannig að það sem við viljum gera er fara hérna niður eftir. Og ég er í öllu blettatík á Jóna. Já. Og pabbi er í stafa og appi sínu gulu. Sjáum. Það getur skrafið hérna með frá beininu. Svona. Stuttum erma ljónaból og Hello Kitty sokkur.
sokkum. Já. Og þannig erum við í þannig fötum. Einmitt. Það mikilvægt að vera rétt klæddur þegar maður úrbeina lambaði. Já. Sko, nú ég að vera komin hérna undir beinið. Já. En maður má ekki skýta sér út. En maður verður nú svolítið skýtur í höndunum samt. Já, maður má það alveg, maður bara þværa sér höndunum. Akkurat. Svona. Því hálfa verður að koma. En ég heiti Saga Finnsdóttir og svo pappi meiti Finnur. Já. Og Finnur Pálni Magnússon. Einmitt. Sko, nú getum við bara tekið hérna í beinið. Og þá getum við haft á þessu. Já. Skúri hérna niður með. Já. Þetta húslega fínt kjöt. Ekki að sýta þetta bein bara svoðið. Ég held það. Sko, hérna hefur verið að koma inn á liðamótin. Já, og þá getum við hinna páskana. Mm-hmm. Þá tökum við, þá setjum við öllu beinunum saman og búum til svoð. Já. Og næsta daginn. Já. Þegar allir páskana eru búnir. Gott lambasvoð. Sko, ég ætla að gera eitt svolítið öðruvísi núna, hendur að venja það. Já. Því ég var að skoða myndbönd á YouTube. Það er svolítið sniðið dráð. Það er maður bara tekur þetta hérna í sundur. Það. Ég má geta ná þessu hérna af. Svo. Þetta er óskabein ef við brýtum það. Svo er svo kjúklingum. Já, þessi erfið að brjóta þetta held ég sko. Það er náum brjóta þetta. Ef ég óska okkur. Jú, hvað er allt óska þér? Ég óska mér. Hvers óskar þér? Að ég má ekki svíl, annars það rætist það ekki. Það er ekki myndamál. Já, sko, það sem ég geta gert núna. Þú ert líka óska þér. Já, það sem ég var að hugsa að gera bara, var að skilja þetta bein eftir í þeir reyndir að taka hnéskilina hérna eða það má að segja ég óska mér að það væri allt alveg eins og áður að fólk var alltaf gott við hvort annað þótt einhver var að gera eitthvað sem fólk vill ekki. Já, ok, það er mjög góð ósk falleg svona Páska ósk. Já. Sko, ég skilin. Og ég vil bara hafa hann á páskunum. Já. Sko, hér er fullt af góðri fitu sem við viljum halda með. Já, á kjötinu. Já, við viljum kannski taka hérna hluta. Já. Og það er einhver fita hérna sem við viljum losna við. Já. En það er ekki gott að borða fituna, segir við bara. Já, sum fita er nú góð. Sum fita er bara góð. Já. Alveg rétt hjá pabba. Já, tökum hérna bara þetta svona harðasta. Átt að vera. Má ég fá smá hérna. Svona kex sem var í rauðu boxi. Bara eitt svona lítið eða tvö. Svona. Já, eftir þeir eru búin að taka upp þetta vídeo. Ok. Og ég var að borða banan því heyrði dálítið smjatt. Já, já, þessi hérna kirtill sem við viljum taka út. Já, ég krakkar mínir. Svona. Þetta er bara næstu í búið. En við erum ekki alveg búin með þetta. Þessi hérna. Ekki sklökk úr vídeoinu af því við erum ekki búin. Nei. Sko hér. Þetta ekki bara orðið flott hjá okkur. Jú. Svo getum við, þegar kjötið er orðið svona, já. Þá er þetta bara að setja marinýringuna hérna inn í. Á, en það fóru sokkir á mig. Ok. Pilla kjötið af einhverjum juicy marinýringu. Rúlla því svona upp. Jú. Það er rétt. Pilla það saman. Þá erum við komin með svakalega fína páskasteik. Til í þetta? Það fór dálítið í ruslið. Á, já, ok, takk.